Mari ras-ras sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda, si enggo isereken i bas WA jemaatta. Turang ras senina, i bas gelar Jesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe ibabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Mari ras sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat 1 ras 2, ipandu pemusik ras song leader. Rendelah ersembahlah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Jesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta si reh ndahi Tuhan. Amin. Kita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal, ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. 2 Kronika 34 ayat 3a. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 217, ayat 1 ras 2, ipandu organis ras song leaderta. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia ras si debanna, temanna pekena-kena bangsaNa. Tuhan Jesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa nehken sura-suraNa i doni enda. Genduari, Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanan gereja. Permata e me rudang-rudang i bas jabu, gereja ras masarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata si masu-masu ras si ngkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna, iperlengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa man anak si nguda alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 249, ayat 1 ras 2, ipandu organis ras song leaderta. Ajar aku kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata makeken nterem anak singuda jadi nabi bage pe rasul, jadi temanna erdahin pekena-kena doni enda. Uga nge genduari kecibal geluh anak singuda i bas kegeluhen gerejanta, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kami kurang pentar, nggeluh i bas pendilondu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesangken diri kami saja, la kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Dibata ngkuhi kegeluhen gereja alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejandu, langa kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Berita pengalemi dosa. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu, Ia melias dingen dem perkuah ate, Ia persabar janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa." Joel 2 ayat 13. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 285, 1 ras 2, ipandu organis ras song leaderta. O Tuhan, Kam Gundari enggo seh kita i bas pengogen Kata Dibata si pemena si nibuat i bas Masmur 119 ayat 9 seh 16, enda iogeken secara antiponal. Kami kari ngogekenca si diberu ayat 9, jenari seterusna kam kari perpulungen. Tuhan nandangi undang-undang Tuhan. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen, e me alu ngikutken katandu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam. Ola pediat aku nilah i bas katandu nari. Undang-undangndu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man bandu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenndu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenndu. I bas ndalanken perentah-perentahndu meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenndu kukusur-kusur i bas pusuhku, kupergermetken pelajaren si iberekenndu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangndu, katandu la kulupaken. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Sope si begiken kerna Kata Dibata i bas wari si sendah, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas keleng atendu ras penemanindu ku bas kegeluhen kami. Tetap tergejap kerna keleng atendu i bas kegeluhen kami, Tuhan. I bas wari enda malem ate kami, iberekenndu denga waktu ras kesempaten man kami kerina perpulungenndu, guna banci muji Kam, guna banci mpermuliaken gelarndu, bage pe kentisik nari ate kami ndengkehken sada bagin kerna katandu. Kam si ngajari kami kerina anak-anakndu, Tuhan, kuasaindu kami alu Kesahndu si Badia, gelah katandu enda pe banci iangkai kami ras ipakeken kami bas kegeluhen kami. Terlebih kemahenndu, la lit kebeluhen, la lit kepentaren i bas ia. Kam si ngajarisa, gelah ngasup ia nuriken kerna katandu, sentudu bagi sura-surandu. Ngerana dagena Kam, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehken Kam. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto man Tuhan Dibata. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas wari Minggu enda, i bas Minggu Permata, si jadi bahan khotbahta ibuat i bas padan si mbaru nari, i bas kitab 2 Timotius 2 ayat 1 seh kari ku bas ayat 5, enda iogeken secara tunggal, iogeken kami man banta kerina bagenda kata Dibata. Laskar Kristus si tutus. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah mpegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Jesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jabap, si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Jesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas la icampurina urusen kegeluhen si deban, gelah ngena ate komendanna. Sekalak si ikut i bas perlumban labo banci menang adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Seh jenda pengogen kata Dibata si jadi bahan khotbahta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu enda, i bas Minggu Permata, si jadi tema man banta e mekap, "Jadilah Laskar Kristus si Tutus." Sendalanen e ras hari ulang tahun Permata GBKP si pe-72 tahunken i bas tahun enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mungkin pernah begindu peribahasa, Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Peribahasa enda ngajarken si tuhuna, ola erngena ate nandangi hasil si instan, tanpa berusaha ras bertahan i bas masa-masa si sulit. Jadi, labo mungkin mis senang, pasti lit nge sakitna. Labo mungkin mis sukses, adi labo kin lit pasti je perjuangen. Tapi rumusen hidup si bagenda rupana nandangi anak-anakta si nguda zaman genduari, enggo bene nilai-nilai perjuangen e, bage. Enggo bene nilai-nilai erjuang i bas kegeluhenna. Atena min hidup serba cepat, ras serba mudah. Ras e pasti mempengaruhi minat perjuangan i bas anak-anakta paksa genduari. E maka generasi muda zaman genduari, anak-anakta si nguda denga, perban atena serba mudah, serba cepat, instan, la lit semangat juangna, tapi pingin yang terbaik, mekatep kal i bas sada-sada kegeluhen, taraf kegeluhenna, si jadi e mekap prinsip kegeluhen anak-anakta zaman genduari e mekap gampang kal nadingken sada-sada hal, adi lanai kapna nyaman. Mudah meninggalkan sesuatu adi lanai gejapkenna lit je kenyamanan. E maka, adi lanai kapna nyaman i sekolah, tah universitasna, pindah sekolah atau pindah kampus, adi lanai kapna nyaman i bas pendahinna, buru-buru resign, ngadi. Adi la kapna nyaman i rumah, mis ndarat ku rumah, lawes. Adi la kapna nyaman bas gereja, lanai ia gereja. Oke. Jadi, generasi muda, orang muda zaman genduari dihadapkan dengan situasi si erbahan ia cenderung menghindari, bahkan nadingken adi lanai kapna nyaman bage. Jadi la lit semangat juangna, uga gelah mulihi nyaman bage. La lit e i bas generasi muda zaman genduari, baik e i bas anak-anakta Permata GBKP. La kapna pas, labo lit je semangat juangna uga gelah erbanca pas bage. Adi lit la payo, uga erbanca gelah payo, la lit e bage. Tadingken. La peduli bage. Jadi lanai lit semangat juang i bas anak-anakta. Maka payo tuhu memang adi sipergermetken, melala nge genduari anak-anakta Permata GBKP enda dalam tanda petik meninggalkan GBKP. Dengan alasan, ya, GBKP kurang modern, GBKP kurang bertumbuh, imanku tidak bertumbuh, kurang menarik, membosankan, bage. Seharusna adi anak-anakta Permata GBKP si lit bas ia jiwa muda, jiwa berjuang, generasi penerus gereja, seharusna me labo itadingken, tapi dihadapi dan diperbaiki menjadi lebih baik. Baik e pe i bas soal kegeluhenna. Adi la kapna payo, uga gelah payo. Adi la kapna sikap, uga gelah sikap. Me bage realita generasi muda zaman genduari. Perpulungen si nikelengi Tuhan, surat 2 Timotius, e me surat Rasul Paulus man Timotius, kalak nguda si percayaken meritaken Berita Si Meriah. Situasi perpulungen paksa si e labo stabil, labo aman, labo nyaman. Para pemimpin jemaat tupung si e terancam ihukum ras ipenjaraken i bas pemerintah Romawi. Jemaat perpulungen pe enggo bingung nandangi pengajaren si berbeda ras berita Injil si ipeseh Paulus. Jadi, Timotius menghadapi persoalan jemaat si cukup kompleks, la mudah, tapi berada di posisi Timotius labo persoalan si menukah. Tapi Paulus menasehatkan Timotius, kai kap nina, si pemena ndai harus megegeh. Lias ate Dibata mpegegehi kam, ertina labo kari je kehebaten Timotius, tapi gegeh Dibata si erdahin i bas Timotius, guna ngalaken perbeben persoalan i tengah-tengah perpulungen paksa si e. harus megegeh. Jadi laskar Kristus harus megegeh. Adi la megegeh, labo kita kataken jadi laskar Kristus. Sebab tantangen pasti mbue, rintangen pasti mbue, halangen pasti mbue. Kalak la erngena ate man Timotius pasti lit. Tapi kai pedah Paulus man Timotius? Harus megegeh, lias ate Dibata mpegegehi kam. Adi ikataken aku ras kam jadi laskar Kristus, persoalen macam apapun, kita ngasup ngalakenca. Sebab la gegehku kupenalem, la gegehndu penalemndu, tapi gegeh Dibata. Enggo adi gegeh Dibata kapndu si penalem, kai nari nge kapndu kebiarenta? Adi gegeh Dibata jadi andalenta. Si peduaken nina Rasul Paulus man Timotius, terus ngajari kerna kebenaren Kata Dibata. Anem pe mbue pengajaren si la mehuli, Timotius harus tetap setia nehken pengajaren si benar, si enggo ialokenna arah Paulus nari. La persoalen mbue pengajaren-pengajaren si la payo, Timotius harus tetap mendidik perpulungen ngangkai kai sura-sura Dibata. Menarik e. Bicara kai pe si jadi, kebenaren Kata Dibata e harus tetap turiken. Bicara la pe kalak setuju, ketika memang e kebenaren Kata Dibata, buktikenlah e. Em Kata Dibata si harus tetap ituriken Timotius man perpulungen paksa si, bahkan kai nina, harus ka iterusken Rasul Paulus e man Timotius, janah Timotius pe ertanggung jawab ka guna mpesehsa man kalak si deban, jadi la ngadi pengajaren e i bas Timotius. Si peteluken nina, adi jadi laskar Kristus e harus nggit ngenanami kiniseran. Adi kataken laskar, kuapa pe harus ia siap siaga ngadapi segala situasi, harus siap menderita, bahkan harus siap mate pe. Adi kataken laskar, memang bage kin nge harus persoalen si hadapi sekalak laskar. Timotius mungkin labo berperang secara fisik, tapi peperangan secara rohani. Adina fisik mungkin baku hantam me peperangan, tapi main secara hati nurani ras batin ras perukuren me la menukah e, la menukah. Adi fisik mungkin lawan selesai bage. Satu lawan satu selesai. Tapi adi enggo kataken e main peperangan secara hati, batin, rohani, maun pusuhta pe harus serangna. Ras e harus isadari Timotius bahwa tidak mudah guna jadi sekalak laskar Kristus. La mudah e. La hanya fisik yang melelahkan, tidak hanya fisik yang lelah, tapi psikis juga melelahkan. Jenda pe panne bage, perukuren e pe panna. Pusuh e pe maun latih adi jadi sekalak laskar Kristus. Tapi itu bukan persoalan ketika memang gegeh Dibata si mpegegehi kita. Si peempatken nina ndai harus patuh. Ibarat i bas sada perlombaan, sehebat kai pe atlet e, adi labo ia patuh nandangi aturen, adi langgarna nge aturen e, pasti ia kena diskualifikasi. Jadi ketaaten e pe jadi poin penting man pemimpin, man komandan. Adi sekalak prajurit harus ia patuh nandangi komandanna. Perpulungen si nikelengi Tuhan, temata wari enda jadi laskar Kristus si tutus. Jadi laskar Kristus memang harus menderita. Ras e labo persoalan si menukah. Ise nge kapndu nggit gabung i bas sada komunitas, adi kin i bas sada komunitas e harus menderita, la menukah e, apalagi man generasi muda, permata, orang muda zaman genduari. Sebab genduari enda kalak ia pasti ndarami kenyamanan, keamanan, keriahen, kesuksesan. Adi banci min tanpa kerja keras, tanpa buang waktu. E maka panggilan untuk menderita situhuna e me ciri khas kalak laskar Kristus. Mengikut Tuhan jadi laskar Kristus labo hanya di masa nyaman dan aman. Adi aman, nyaman, kuakap kerina kita nggit. Kuakap la man daramen, ise kam nggit jadi laskar Kristus. Sehat kam, mejuah-juah kam, enda bereken Dibata man bandu, tambah ertandu, tambah jumandu, tambah duitndu, segala macam yang indah-indah, kuakap kerina kuakap nggit ise pe babo doni enda. Tapi jadi laskar Kristus tidak hanya di masa mudah, la hanya i bas masa keriahen, tapi laskar Kristus harus siap menderita. La pe bagi ukur, lit pe persoalen, lit pe perbeben, tidak pernah meninggalkan yang namanya pimpinan e me kap Tuhan. Em jadi laskar Kristus. La tadingkenna Tuhan e, anem pe i bas masa sulit sekalipun. E maka, baik pe i bas masa-masa pandemi enda me bage, adi kita kin laskar Kristus si tutus enda situhuna, labo jadi alasen, oh, langa buka gereja, masa ibadah online, virtual, la lit maknana pe ibadah secara online, la lit maknana pe ibadah secara virtual. Adi laskar Kristus la persoalen e, mau online, mau virtual, mau la online sekalipun, adi ateta jadi laskar Kristus si tutus, hubungenta ras Dibata tidak dipengaruhi oleh situasi dan suasana. E enggo kataken laskar Kristus si tutus. Enggo ka nge kapndu bage anak-anakta Permata GBKP zaman genduari enda. Ula kari gara-gara pandemi COVID-19 enda, ah, gara-gara online, tidak menarik, tidak dapat maknanya, maka la pedah gereja, tidak usah beribadah, tidak usah PA, oke. Jadi, berhubungan dengan Tuhan bukan karena situasi dan suasana, tapi memang enggo kin bage hubungenta ras Tuhan Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bage me jadi laskar Kristus ndai. Harusna lebih mbue waktuta meluangken waktu ras energi guna ngelakoken kai si ngena ate Tuhan, bagi kai nande pemasmur ndai, ncidahken kepatuhenna nandangi undang-undang Tuhan. Uga anak perana njaga kegeluhenna, e me patuh nandangi undang-undang Tuhan. Uga njaga geluh permatata gelah la erpandangen, e me ngikutken kata Dibata. Riahen akapna ngikutken perentah-perentah Dibata asangken ndatken erta-erta si melala. Riahen kapna. Ola nilah i bas kata Dibata nari, kata Dibata ola lupaken. Bage nge kapndu kita genduari enda? Apai nge kapndu riahen siakap ndarami erta-erta si melala asangken patuh nandangi undang-undang Dibata? Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi renungenta i bas wari enda. Si pertama iakap kami, adi sekalak tentara, prajurit, pasti identik dengan pemberani, gagah. Labo lit je rasa kebiaren, kuatir, bimbang. Adi saat komandanna, pemimpinna beri komando, jawapen prajurit e, tentara e, pasti hanya satu kata, "Siap," nina. Labo mungkin je nilah ia i bas perintah komandanna nari. Jadi, anem pe mungkin melala nge pasti tantangen i bas ndalanken dahin e. Tapi adi sekalak laskar, sekalak prajurit, sekalak tentara, kuapa pe ngasup ia patuh nandangi komandanna. Enggo nge kapndu kita enda ikataken laskar Kristus si tutus, patuh kita nandangi komandanta, e me kap Tuhan Dibata. Kaina Dibata siikutken, kai undang-undang Dibata siikutken, kai peraturan Dibata siikutken, sipedoaken. Jagalah identitas sebagai laskar Kristus. La e hanya terdaftar di biodata ntah KTP-ta ngenca, tapi e memang teridah i bas kegeluhenta. Bandingken min ndai invokasionta. Josia jadi raja si nguda denga kal, tapi ia erkemalangen man Tuhan Dibata. Erkemalangen man Tuhan Dibata. Iakap kami e harus jadi poin yang paling utama adi ateta jadi laskar Kristus si tutus. Malem ateta, tahun enda 72 tahun Permata GBKP. Uga nge kapndu genduari anak-anakta Permata GBKP, ya khususna Permata GBKP Runggun Deli Tua Timur. Enggo nge kapndu begi Josia ndai erkemalangen ia man Tuhan? Enggo nge kapndu ia begi pemasmur si mengutamaken undang-undang Dibata i bas kegeluhenna? Enggo nge kapndu ia ikataken jadi laskar Kristus si tutus, tidak hanya di masa nyaman, tapi bas masa-masa sulit pe ia tetap erkemalangen man Tuhan Dibata. Enggo nge kapndu Permata GBKP memakai masa mudanya guna hidup kudus, guna hidup begi kai si ngena ate Tuhan, ras semakin mengenal Tuhan. Ula kari 72 tahun ngenca usia kategorial Permata, tapi hubungenna pe ras Tuhan sama sekali tidak ada. Janah uga nge kapndu genduari Permata GBKP enda? Kai nge kapndu banci bahanna nandangi gerejanta, khususna GBKP Runggun Deli Tua Timur enda? Ya kam me kari generasi penerusta orang tua enda. Kai nge kapndu banci bahanna i bas umurna si nguda denga, tapi tek kami potensi pasti lit i bas ia. E maka diateta, anak-anakta enda pe erkemalangen man Tuhan, tek kami anak-anakta Permata GBKP, khususna Permata GBKP Runggun Deli Tua Timur, hiduplah takut akan Tuhan. Reh rembaknalah kam ras Dibata. Gelah e, ketika e jadi prioritas utamandu, erkemalangen kam man Tuhan, pasti hal-hal si la mehuli darat ah banci la ilakokenndu. Permata GBKP si jadi laskar Kristus si tutus, jauh dari yang namanya narkoba, jauh dari yang namanya miras, jauh dari yang namanya free sex, jauh dari yang namanya judi ras pinakit sosial si debanna. Mi bage nge ikataken kalak si erkemalangen man Tuhan Dibata. E maka tertarik kami bas kata Presiden Soekarno nina, "Beri aku 10 pemuda, niscaya akan kuguncang dunia. 10 pemuda saja, maka dunia ini akan kuguncang," nina Soekarno. Sebab Soekarno percaya bas kalak nguda enda mbue potensi, mbue ide, energik, daya kreativitasnya masih sangat-sangat tinggi. Jadi, adi e kapndu nggeluh i bas anak-anakta Permata GBKP enda, khususna Deli Tua Timur enda, iakap kami, kuapa pe maju gerejanta, sebab ide lit bas ia, gegeh lit i bas ia, pemeteh lit i bas ia, kebeluhen lit i bas ia. Kami sangat tertarik, adi mungkin pernah ogendu ntah tontonndu, sada sosok si luar biasa iakap kami bas masa mudanya, sangat-sangat luar biasa. Nadiem Anwar Makarim. Adi genduari beliau menjabat sebagai Menteri Pendidikan di Kabinet Indonesia Maju Presiden Jokowi. Engkai maka menarik ia iakap kami? Erkite-kiteken i bas masa mudana, orang muda ia, ia me pendiri satu perusahaan transportasi online terbesar di Indonesia, e me kap Gojek. Nadiem Anwar Makarim. Gojek begitu luar biasa beberapa tahun terakhir. Kalak nguda. Ja nge kapndu banci ukurkenna Gojek, tapi dia punya itu. Terukurkensa si e. Karena dia punya visi, punya misi, punya ide, ukurkenndu min, segala sesuatu banci genduari gojekken. Mau makanan, kai pe banci gojekken. E lit i bas sosok Nadiem Anwar Makarim. Ras genduari ia jadi menteri termuda i bas kabinet Presiden Jokowi, kalak nguda. Mampukah Permata GBKP di usia 72 tahun berkarya, la gia bagi Nadiem Anwar Makarim enda ndai, la gia jadi pendiri transportasi online Gojek, la gia jadi menteri, tapi paling tidak geluhna jadi laskar Kristus si tutus. Erkemalangen ia man Tuhan, mengutamakan Tuhan yang paling utama, bahkan i bas segala unsur kegeluhenna, kata Tuhan yang paling utama. Pendahinna, sekolahna, perkuliahenna, pengeranana, pergaulenna pe mengutamaken Tuhan. Ola gara-gara ndarami teman geluh, tadingkenndu Dibata. Jangan pernah. E pe iakap kami harus sisuanken man anak-anakta. Ula pernah tadingken Dibata adi enggo berhadapan dengan yang namanya pasangan hidup. Jangan sekali-sekali menjual iman percaya ketika diperhadapkan dengan yang namanya pasangan hidup atau tawaran pekerjaan. ola tadingken Dibata. Jadi, yakin kami, ketika tema enda ateta man darat i bas kita bage ka pe man anak-anakta, jadilah kita laskar Kristus si tutus, si tetap setia nandangi Tuhan Dibata, bage ka pe tetap setia kita nandangi pemimpinta e mekap Tuhan. Selamat hari ulang tahun Permata GBKP si pe-72 tahunken. Tetap berkarya, tetap melayani Tuhan. Tuhan Dibata si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Malem ate kami bas kataNdu si enggo ibegiken kami. AjariNdu kami guna jadi laskar Kristus si tutus, si tetap setia nandangi Kam. Kam me punana kegeluhen kami, Tuhan. La kami nggit sirang ras Kam, sebab kegeluhen kami tek kami e rehna i bas Kam nari. Sampati kami, Tuhan, gelah banci iangkai kami ras ipakeken kami kerna kataNdu. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto man Tuhan Dibata. Amin. Genduari mari siakuken pengakun kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Masmur 16 ayat 5 seh ayat 6 nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus si persembahken gereja man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iubah-ubah, si enggo Kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu." Bilangen 18 ayat 19. Iherta ngendesken persembahen ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 315 ayat si pemena ras si peduaken, ipandu organis ras song leaderta. Si partu pemerenta. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras syafaatta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, sebab tetap igejapken kami keleng atendu ku bas kegeluhen kami. I bas sada bagin i bas kami enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man bandu, Tuhan. Pasu-pasu persembahen kami enda, ajari gereja Tuhan, guna banci makeken persembahen kami enda, guna pebelangken beritandu si meriah. I bas kesempaten enda, Tuhan, ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu i bas GBKP Runggun Deli Tua Timur, baik Mamre, Moria, Saitun, Permata ras KKR. Tuhan Dibata si masu-masu kegeluhen kerina ngawan ni perpulungenndu, mejuah-juah kerina perpulungenndu, Tuhan, sehat, la lit pinakit bengket ku bas daging kula perpulungenndu, ku japa pe perpulungenndu lawes ntah erdahin, ntah beraktivitas, Kam temanna, Kam sekawalna, mejuah-juah kami kerina, Tuhan. Bage ka pe kerina kemahenndu, si ngelai kami bas runggun enda, man pertua, diaken, raduken emeritus, bage ka pe Nora ras Naras ras anak-anak, Tuhan Dibata si masu-masu kegeluhen kerina kemahenndu, gelah tetap setia ndahiken dahin Tuhan, bage ka pe pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, tetap ergiah-giah i bas ndahiken dahin pelayanenndu. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina anak-anakndu Permata GBKP, khususna Permata Runggun Deli Tua Timur, i bas usia 72 tahun Permata GBKP bas bulan enda. Kam si masu-masu kerina anak-anak kami, Tuhan, i bas pendahinna, i bas persekolahenna, i bas perkuliahenna. Jaga kawali kerina anak-anak kami si nguda denga, Tuhan, tehna mehamat man orang tua, tehna erkemalangen man Tuhan Dibata, jagana dirina, baik i bas soal pergaulenna, iangkana erbahan si mehuli, janah ipedauhna dirina i bas pergaulen si la ngena atendu, Tuhan, gelah anak-anak kami pe banci jadi anak-anak si tuhu-tuhu mehuli, bage ka pe erlagu langkah si tuhu-tuhu payo i lebe-lebe Tuhan Dibata. Kerina sura-sura anak-anak kami, Tuhan, i bas pendahinna, i bas masa depanna, baik i bas soal teman geluhna pe, iendesken kami ku bas tan Tuhan. I bas kesempaten enda, ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas kesehaten, kekelengen kami, Nora nande Ekel. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas kesehaten Nora nande Ekel pe enggo pulih, Kam si masu-masu kekelengen kami enda, gelah wari ku wari reh sehatna, janah keluarga pe, pertua ras anak-anak i tengah-tengah jabu pe tetap ndatken kesehaten i bas Tuhan Dibata nari. Bage ka pe ertoto kami nandangi kekelengen kami, Bapa Fren Barus ras Nande Fren, si lit i bas keadaan kurang sehat, janah genduari i bas masa pemulihen. Kam si masu-masu kekelengen kami enda duana, pasu-pasu tambar si nipakekenna, berekenndu kesehaten, gegeh si mbaru, bage ka pe keriahen ukur i bas Tuhan Dibata nari. La kami lupa notoken keluarga Bapa Sintia Ginting. Erkite-kiteken i bas piga-piga waktu si lewat, nini tigan Sintia enggo ngadap man Tuhan Dibata. Ertoto kami secara khusus nandangi kekelengen kami nande Sintia. Megegeh ia, Tuhan, lampas ia terapul, bage ka pe kerina keluarga lampas terapul i bas kelawesen nande tengah-tengah jabu. Megegeh keluarga enda erkiteken keleng ate Tuhan tetap maler ku bas kegeluhenna. Bage ka pe, Tuhan, i bas kesempaten enda ertoto kami nandangi persembahan kerja rani si enggo iendesken keluarga Bapa Jiwo Tarigan, bage ka pe bas keluarga diaken Nande Vivi beru Sinuhaji. Tuhan, Kam si masu-masu keluarga enda ras isi jabuna, gelah arah keluarga enda nari pe terpuji terbadia gelar Tuhan, Kam si masu-masu seisi jabuna, mejuah-juah, sehat, bage ka pe tetap ndatken keriahen ukur i bas Tuhan Dibata nari, pendahinna, pencarinna, usahana pe Kam si masu-masu. I bas kesempaten enda pe ertoto kami nandangi persembahen pengataken bujur si iendesken keluarga Naras Bapa Awen Barus, gejapkenna pasu-pasu Tuhan si mbelin ku tengah-tengah jabuna, i ja i bas 1 September 2020, hari ulang tahun perjabun Naras Bapa Awen Barus ras pertua Nande Awen si 33 tahun. Kam si masu-masu keluarga enda, Kam si masu-masu perjabun na ras Bapa Awen ras kemahenndu pertua Nande Awen, gelah i bas perjabunna pe tetap ndatken keriahen i bas Tuhan Dibata nari. Bage ka pe erkite-kiteken i bas tanggal 9 September 2020, kemahenndu pertua Nande Awen genep umurna 55 tahun. Kam si mereken kesehaten, panjang umur man kemahenndu pertua Nande Awen. Tetap berekenndu keriahen ukur Tuhan, i bas ndalani kegeluhenna, bage ka pe tetap semangat i bas ndahiken dahin pelayanen tengah-tengah GBKP Runggun Deli Tua Timur enda. Iendesken kami keluargana ras Bapa Awen Barus enda ku bas tan Tuhan, mejuah-juah erkiteken Tuhan Dibata si masu-masu. Kerina kami anak-anakndu pe Tuhan, iendesken kami kegeluhen kami ku bas tan keleng atendu. Man kerina si enggo muat bagin i bas kebaktin kami, man kerina pertua diaken, organis, song leader, bage ka pe anak-anakndu si merekam ibadah online enda, Tuhan Dibata si masu-masu kegeluhenna. Alemi kami bas kerina kekurangen kami, Tuhan, gelah tetap kami metunggung ngaloken keleng atendu. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto man Tuhan Dibata. Amin. Genduari bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja, jadi temanna ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage ninta? Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata, jadi usehen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta, jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana, guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage ninta? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejandu, dingen jemba ia ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 329, ayat si pemena ras si peduaken ipandu organis ras song leaderta. Gundari mari ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.